Kalitungan Falls. Oo nga, pati ako nalito na rin. Kalitungan Falls sa iti pasukin Ilocos Norte. Dinanon kan apo iti IFM news team. Apo talaga naman ha. Intay man maki damag apo kada iti nalamiis nga lugar. Amo yun dito nga area, dito nalamiis nga lugar. Apo makaited apo iti napintas nga salon at tayo mga idol. Ayan kasi health breaker pa dito. Intay man makidamag kina Idol Lawrence. Kalpasan tinakurkurang may nga oras sa panagnamanipod iti kataltalunan ken kabambantayan iti iti pasukin ket nakita ti team ti IFM News ti Leblemeng ti Barangay San Juan Ilocos Norte ang nakapimpinda sa falls ani nagananda a Kalitungan Falls. Pudpoy lang dito pasukin pinagpagnani na nga to nagtarik or nag-ilit iti pagnaan niya. I think it's worth it iti kada tayo itatagon daway dito'y Kalitungan Falls iti pasukin Ilocos Norte. Iti panagtuloy ti panagnatayo ket arig na maawanan ka ti puot kadagiti pagnaan gapot na risgo nagalisken ado ti mabalin a pakayablatan ta ulo wenno bagi. Ngem kalpasan na makitam ket makunam a worth it iti panag-hiking mo. Ni Manang Marilyn Aguinaldo may sa kadagiti mga turturong kadagiti turista ket kayat na kumaplastaren ti pagnaan ngem na ipasardeng iti saan pay amamuan a rason. Imbatad na nga adong dagiti turista nga agturturong iti daytoy a lugar. Kunana nga isu ti pagalada ti pamasterkanda iti panangiturong kadagiti taot no pay na risgo ti dalan. So, kumusta mo't ma'am iti panagumay ti turista no kayo dito? Mayat mo sir. Mm-hmm. Uri bat kat helmet da sir kada kwada awamot mat putputi nga mapuko. Ket gapo iti dayta ma'am detoy ka di ket nayon na pamaster kanimot. Ayun sir. Iti panakisarsadita tayo kadagiti lokal a residente iti nadakamat a lugar ken kastapayan kadagiti turista ket mangnamnamada a ma-develop kuma babaen iti LGU pasukin daytoy a falls. Para iti IFM News, Idol Lawrence Martinez, Tatak, RMN.